Fenw I yw David Club. Dwi'n cyfarwydd i'r Renewable UK Cymru. Renewable UK Cymru yw sefydliad sy'n cynrychioli yn ei adnewyddadwy yng Nghymru. Ac ni'n gweithio gyda'r ein aelodaeth traws Cymru ac gyda'r cyhoeddus, gyda'r llywodraeth a gyda'r awdurdodau lleol hefyd. Mae'n pwysig I ni I defnyddio Cymraeg ac Saesneg achos mae'r llawer o cymunedau draws Cymru sy'n defnyddio Cymraeg fel iaith gyntaf. Mae'n defnyddio iawn I defnyddio Cymraeg trwy'r cyfryngau cymdeithasol hefyd.